Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай Шикъара хьакхаьчча, хӀинца иштта кхузахь до сих пор бехаш болу шикъарош хьалха а бевлла. Япон бохуш вай ваша, япон дийца хӀокхарах цхьа жималц Мухьаммад шайн хаттарш деш. Суна внимание обращаться еш, шайшин дуй хотта дийцаш дерг. Вайн гарехь, кхетарехь хӀун ду хьуна аьлча, иза ӀадогӀуш долу ручей хи ду-кх, иштта ӀадогӀуш хи ду, кху догӀур ӀадогӀуш доккха хи ду, юккъе хьаладодаш дукха ду, иштта тӀедаллалц дӀаьха дукха ду яра. ТӀулгий дукха ду яра, дерриге тарх олу-кх вай, тархар ду-кх вай. Иштта хьаладодаш дерг, иштта чӀогӀа тӀулгий такхар йоцуш, бухур йоцуш, примерно меттигаш ю-кх иштта хьалайуьлхуш ериш. ХӀунда цунна дехьара ериш, и тайпа меттигаш ю, дукхах ериш. Жимма латта алсам дерг, жимма иккхина хӀун ду, а так иштта Ӏадодаш долу и дукха дерриге а дуй хьуна, тӀулгий крепкий, шен меттиг. Була основание тӀулг тӀехь йина юкъ бахьана шуй? Шен охьатакхар йоцуш, шен эккхар йоцуш, цӀена тӀулг тӀехь, хӀун охьа юкъе дӀадодаш долу дукха, хӀун и тайпа тӀулг хьабоккхуш. Рядаш ду хӀунда до, Ӏиндехьа хьуна хьагуш долу рядаш гуш ду. ХӀаъ, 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 хӀаъ. Рядами берг бу хьалабодаш берг, берриг тӀулг бу. ХӀунда цунах къаьстина долу яр ду, охьа кӀел долу дӀадодаш дерриш, тоджи татта хьуна тӀулг болуш ду. ТӀаккха шайна и тӀулг хьа тӀе бан, охьа чӀогӀуш меттиг я, тӀаккха тӀе лавийна йогӀур яц, охьатакхар яц, тӀе хи догӀур дац, хӀунда такхаш йолу кӀеда меттиг хьа тӀе йогӀур яц, павод, мавод, цунна олу-кх иштта. Сейсмоустойчивый йолча йина юкъ. ТӀаккха и тайпа йолуш меттиге аттана тӀевогӀу саг гур волуш, ша долу хӀума гур долуш, охьа дукха тӀехула хьалайолийна, каждый нийса меттиг, тешаме елахь, яцахь, ялтана, массо а сага Ӏалаш еш хилла. Только скалистый меттигехь бӀаьнаш еш хилла, а плодотворный йолчугахь дӀае меттиг юьтуш лар еш. Да, да, да. ТӀаккха хьалха лелийна хи а дац, оцу метте пхьедар хьоста, огрышка хьоста, байдар хьоста волуш, кху хьоста. Хьалха лелийна хи. Иштта. Хьалха лелийна хи. ТӀаккха яра хи цхьана заманашкахь кхуза дехнаш наха аьлла олуш, баккхийчара дийцуш хезна аса, хьалгергу хилла олуш. Дочу ялх хьайра ю мельница. Ахьар доккхуш, дочу. Лахахь. Хьалбоддаче чохь. ХӀунда дочохь, иштта дӀадодаш цхьа канал санна, иштта хӀунда белгал до йолуш ю. Цигара яра ӀадогӀуш долу эрка нисса оцу хьайраш тӀе а дозуш, оцу ялхан хьайран чекхдолуш, ялх хьала хьайра хьийзош хилла оцу метте. ТӀаккха, хӀунда аьлча, хӀунда дӀахьаьжча вайн белгал долуш ду, и охьа чу хайнай, кӀаргдаллай, цо меттиг еанай, дукха хан-зама ялла, хӀунда оцу тӀе, хӀунда уже метров 15 дӀа кӀаргдалла аса. А цу хана хӀунда тӀаьхьа вайн дай Казахстанера цӀа баьхкича цхьа хьайра хьийзош яра боху. ТӀаккха цундела хӀунда и дукха чу хайна хилар, уже йоккха хан яьлла, уже ялх хьайра лаьтташ ю шайн хьовзош долу кохьараш оцу чохь ду, яра хи нисса тӀедодаш хилла, хӀунда оцу юкъе йоккха хан яьлла, и дукха охьахиъна. И долга из цхьа здание первый хьавогӀуш а гуш ю кхин цхьа кхин угол. Цига ван дуьйш, жим-жим хьовса хьовсуш хӀума дийр ду вай, гуш, нахана гайта а гойтуш. Иштта. Япон. Яра жилой чохь нах Ӏаш йолу гӀала ю хӀара? Яра, хӀунда и бухахула хьалйинар, кхунна бухахула хьайинариг, яруш, двухэтажный, трёхэтажный жилой вац. Жилой меттигаш ю яруш, нах бехина меттигаш. Шун массарна дӀагайтийта лаьа суна. Хьовсал. Чохь цхьа раствор яц шун цунна йиллина. Цхьа хьакхина юш чӀарх, цӀена хьовсал. Шира, шера ма-хиллара, ма-латтара меттах дӀаяьлла яц шуна. ХӀокху лам тӀехь, хӀокху гу тӀехь шен твёрдый основание лахалех йина, шуна ма-гарра, трёхэтажный, яра двухэтажный, йисина бохуш. Яра трёх ю? О, бухе чуьра линеш гуш ду хьуна? ХӀа, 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 гуш ю, гуш ю, гуш ю, хӀа, хӀа. Цхьаъ, шиъ, кхоъ я. Гуш ю, гуш ю. Эцце. Гуш ю яра. Жим-жим охьадоьлхуш тӀаккха.